Bonjour à tous. Je vais vous lire tout simplement le texte d'un chanteur que l'on aime beaucoup, nous en tout cas à la CGT, et puis bon nombre d'entre vous, je pense, qui s'appelle Gauvin Serse. Il a écrit un texte qui est passé dans l'humanité, et je pense qu'il résume vraiment tout ce qu'on pense, nous tous ici. Son texte s'appelle « Je pensais vivre dans un pays ». Je pensais vivre au pays des droits de l'homme. Je pensais vivre au pays des Lumières. Je pensais vivre au pays d'Hugo, de Jaurès, de Camus, de Voltaire. Je pensais vivre dans un pays où l'on a gravé liberté, égalité, fraternité, au fronton des mairies. Je pensais vivre dans un pays qui soigne les femmes et les hommes, quel que soit leur passeport. Je pensais vivre dans un pays qui tend la main aux sans-abri, qu'importe leur lieu de naissance. Je pensais vivre dans un pays qui accueille les étudiants étrangers à bras ouverts. Je pensais vivre dans un pays qui se dit fier d'être une terre d'asile pour les familles qui fuient le sifflement des bombes. Je pensais vivre dans un pays que l'on a tous, où l'on a tous les mêmes droits, qu'on soit banquier d'affaires, né à Saint-Cloud ou femme de ménage d'origine congolaise. Je pensais vivre dans un pays de résistance. Je pensais vivre dans un pays qui a su faire le bruit des bottes. Je pensais vivre dans un pays qui a retenu les leçons de son histoire et de son passé. Je pensais vivre dans un pays qui descend dans la rue pour faire barrage à l'obscurantisme. Je pensais vivre dans un pays où ne pourraient infuser les discours brumeux des marchands de haine. Je pensais vivre dans un pays où la préférence nationale n'aurait jamais sa place. Je pensais vivre dans un pays où le rétrécissement du droit du sol serait une injure et une ineptie. Je pensais vivre dans un pays qui a été le refuge pour nous, nos mères, nos grands-pères, nos voisins, nos docteurs, nos ouvriers. Je pensais vivre dans un pays que le monde entier observe et admire. Je pensais vivre dans un pays humaniste. Je pensais vivre en France. Merci aux chanteurs Gauvin.